aneo vangin anopna tah khat aume na. Ipi sanga nom jo tam hidem, che kha lou thu ahi. E, hilai a touna khun chomkhat tou te na, ka keng akham e. Akham vah ne. Nangpa hi mi na ngailutna jong hi bei ngap ngap hitam kati ji. Chen chen sei ngai ham. Hyungcha, na koma thil khat ka sei nom chu o. Seitan, ka ngai hi. Hyungcha, i kingaina lhon la sot tan, i kichen doh lhon a pha hilou o. Ipi na kinon a ham? Hilou, mi vet dinga jong nal thei talou chu la. PhD ka chai phat le. Hyungcha, kei a di jong nei gelpeh tang o. Ipi chu tu tah in? Ale kichenpi lou ding nei ti ngap ngap ham? In langa ka inkote toh ka kihou ji phat le sei di ka het ji lou hi. Amaho het a pi ji a um ka hi a. Ipi chu ka sei sei hi. Ale kichenpi lou ding nei ti ngap hitam? Hung o, KFC ana treat nge. Thusei nei nahsahpi mo na e. Hung o, hung o, ipi sei na him, ka gil kile. As, tou tang. Hyungcha, ka toh lou chu ka serious ahi e. Nei tahsan lou na, mo lungneo neo ji hin. Numei ka hi a, ka lungneo ji chu o. Kichen tahtah ding nati ham? Hyungcha, kichenpi lou ding nei ti ham? Hichan iphat nunga nungah adang na gel got nalai. Na. Numei hinkho ahah dan nei hetthempeh tang o. Ngo, ngo, asa e, alim a khun ka tou hite. Nao, ipi na lungneo pi ham, hibang melhoi nalai a? Hyungcha, hinkho a dinga ka kigel lhah jeh a, hichan geiya hinkho kana manpi nahi. Ka lungset tahtah nahi e, kikhen di vang sei hih o. Tulai mi tampi umkhom a, kikhen thei tho hila. Ipi seina nanei ham? Kikhen le hen i vangphat lou ding, Pathen thu toh jong kituh lou, van in jong ei oi lhon lou ding ahi e. I kichen ding ahi. Kichen ding nati le, i kichen doh a pha hilou o. Henge, December le. Min lun tabanga chu ahe khel tam kha inte. My sweet honey, we will soon. Love you. December in lang i che lhon phat le ngaito nate. Na tahtah hina chu na? Henge, ka tah hinai. Pathen mitmu a living together ihi a pat nupa ihi lhon tai. Eini doma tabangin ki um jongle. Hichan chu seilou le chun. Kichen di ti le kichen di hi jeng. Christian cha khat kahi e kiti huna. Tua i dinmun hi Pathen koma ngaidam thum jo ta hite. Na sei kha e, kei jeh ahi, thil jouse hi. Hyuncha, nang jeh ahipoi, kei jong kahi e. Alai a Jesu i pansah sangin Satan joh in api e. Pathen ngaidamna i chan jou ding hinam? Pathen in achate ngaidam lal aneipoi, tu hi aphatcha ahi. Pathen koma ngaidam kithum hite. I lam a che hitin, ana che khel ta jongle hen, kichenna khat nu le pa toh semkhom u hite. Hyuncha, ka kipah val e, Pathen in jong eihetpi lhon ta hen. In a che hitin, taona khat mang khom hite. Ale, maicham chu semdoh hite. I, hinge, ken jong Bible chang khat hin simin kate na. Isaiah bung 1 chang 18. Pakaiyin hitin asei e, hung uvin kihouto u hite, nachonset u thisan bang jongle buh bang banga bang ding nahiuve, sandup jeju jongle kelngoi mul jolsel tabang hiding ahi. Bible chang simna Pathen in phatthei eiboh peh tahen. Hung tou, taona man masangin thu cheng khat cheng ni kasei nom e o. Tuni neilungsetna le kadinga nakipehna ho kahechen in, nang tabang kakimu jeh in Pathen kathangvah e. Chule tunin taona man masangin kana bolkhel ho, kakhelna jouse nakoma ngaidam kathum e. Pathen koma jong kabolkhel jouse ngaidam kathum e, Pathen in eingaidam hen. Tun taokhomna nei hite.